dosa angka tonron susui sebelum mati tahu ya kau mati pacalang ya kau tutuang kamu pa ya satoba ya tu nyaman na kau tutu tu angka satoba mega amalan susui dosa salat fardu dengan salat fardu itu menghapuskan dosa makanya bita iya tu sampaja perlu komelo ya tanna pong Allah taala lo mas sampajang ya alai dosana ni patada ngoko salengkana patada ngoko ulunna iya koroko isuju di lalan na sampajange tak denna ya tu dosana pada tak denna na daunge pole ritakina ajue ya tu ampe maka da guru tajem mas tapat aku mas sampajako pakanjaki rokokmu pakanjaki paringarammu tafakoromu lori pong Allah taala supaya mak denna jo dosamu napa maka deko makiro sitonganna tapakanjaki rokok kita pakanjaki rokok suju kita pakanjaki tetaru matanna tak kalamu ijamah Pak Mega tuh na setaja nggak cinampak wasam paja cinampak tau nggak meruje de pada makan jatuh daging langkanan nohi pura no nasa pura nih betul kan aja tak kalau mita jama tak kalau mita lang sarah tak kalau misalnya jama-jamangi tak pakai jaki memang nih iya kau makan ja ibateta iya nanti penghapus dosa napa makan nabita angka dosa dia nalagai sampai perlu iya sujud rokok ero dalam sholat fardu angka dosa dia nalaga magai angka tahu pandrita maka da karena besarnya dosa itu nasabak malopu ya dosa maka dia nabita napa si pulungi pong Allah taala lopi mak juma napa nalaga ya masalah nanti mak juma mako ko angka ko yo mila ko mila dalak dae mak juma dia nalaga makwiro apa tatangi pasanna alena panguluta Imam Al-Kirafi maka da Imam Al-Kirafi ia kong kase tatu dako juma ya jamuitai maka da murid na kegero se tatu dange na saya kong kas tatu dango kuy saliwan na masigi ko juma se tangi tu aja muitai yar apalagi aja mulai pas si bawah Pak iya mitu na lari bicara na ko gan na kidua iya ko cadi dinami maka lela masa gede na tama tapi mega setang tudah ngukuro welo tu pamadape paganay mega dina tama pura pikama tayo na lupa tama ya dina lega dosa na tau makwewe makanya ada yang menganjurkan wanita itu untuk sholat Jumat karena bagi wanita yang tidak melaksanakan sholat Jumat dina lega dosa na antara Jumat dengan Jumat itu ya yana tu ampe engkau membolehkan itu walaupun ada perdebatan jadi memang tuh betongan na asusunga dosa ya kode tu le mulai ya ro angka mopa angka tau pas susu dosa makan jalada ya kui bola tamak jenne na palau masigi masampaja perlu itu juga penghapus dosa aja toko masigi majenne usahakan ya ro tapak biasa ya leta okko bola tamak jenne kemudian usaha katui mapaka baru jenne kanja tu ya ro ko masage nami waktu ya sangi mapaka baru jenne de pana dena rusak jenne na tomak jenne si barana to pura masampaja loro na de pana rusak jenne na tamas sarai wadini pake masampaja ngasara tapi loki mak jenne yana tia sama mapaka baru jenne dan itu pahalanya luar biasa makanya tu ya ro apa ya tu jenne to me matinro to mak jenne to melo lo mapangaji to mak jenne to melo masampaja to mak jenne to melo dio to mak jenne ko meki diwa jenne ki kanja itu meki matin ro jenne toki makanya itu itu apa ya kong ka jenne tatamate latin rota mati syahid gitu namo si ratu tau tu de tu nitananya tu tela si patama suruh makanya nyawana to makwiro namo je lo masafari mako mati syahid to majami ko ilawi maka data pasilapo to ko rewa ka upong umate majami tapi aku tolo masafari na mati dalam perjalanan itu mati meninggal itu mati syahid man kharaja fi baitihi li talibil ilm fa huwa syahid hatta yarji niki kita solai bolana untuk loma tuntu pak diseng dan ini adalah pengetahuan dan menuntut agama ilmu agama di itu mebal loma berejama ya kene makada loba mi mak berejama deka pacaran berarti miki loma tuntu pak diseng tapi ya ro keluarga tadi na lo idi sirewa cara maiwi anca justas manangi tadi si ilah kaita pak isa neraka tuh garete ko dina sampajang pokoknya ini manca jida pak ya ko ustaz meloloi bola data ta ciri-ciri mana sa dena ganda watuna ini na pas safari mah ko kocara may manang he
apalagi saya tahu nih masa pari buah mae luar biasa pahala wading kita lolongan mamagi-magi tuh le buku ya romalae tapaleangi di modele taja na pade ro tauleang ya pak ya ko padamu itu idi mato curi tai tahu ai maka tu matandre tu kedudukan maka da wae pas safari masa makoro matandre tu kedudukan iya kongka dece tu pigau matandre tu iya na tu ampai maka da sitongan na iya tu ibadah na tolak tu pangkau kamajae magai na sabab pasti sadari lebe tabayangkan ni gare iya ko pangam min na umanu namo bali bola na dito na pau ya panisa na sa pangamemang tapi ya ko cama min na umano cidi kampo curitai mage na sabab matandre kedudukan sehingga cede mi batas salah malah datut buana mako matiti di pasapari cede tu ba pelanggar tetap ya tu sapari non rite mah pas sapari bawami ya tu maka watang disame sangi bawang lasuna tidak gare lasuna ilalle makomu de guys na tu tala buka gare lasuna de tu guys na lasuna ya kota lelesi pada-padamu itu lelesi gang kampu na de guys na itu sampai maka teh anu bawang ya maka ja istilah itu anu bawang aja lalo ya kok kali pasam pajak bawah pasam pajak de guys na betul kan pasam pajak lasuna oli na bawang iya itu bahaya nah, makanya pelihara diri betungan na ampe taparalu jaga ya tu ampe maka da sitongan na de tu gaga ya tu nite mata tawe ampe we iya nite puang Allah taala atie jolo saliwa pi ampe we eko niak madecing ya ko pura ni niak kamadecing ania muki je mataru tapakanja kini tamataru ya tu ampe de engka tu sarona tau magala eman niak ya kong katau tu 5 dece niya na tu engka tu sarona namode panapigaw ya letonya palang ya tu kanya nagamata anya mo kira mataru meka bantu bali bola aku meka mako tania kan mataru tapi aja tak lagi maka yang penting ipawi de nasaba itu motivasi hidup kemudian yang ketiga tete pitu nih jolo aja no bahas mana nih engka para lupa ngolongan ngijolo ta coba gare nawanawai wi siya pi melo tuo ta coba gare nawanawai siya pi melo tuo kira-kira dega apa gangkana to ya ko makadaki dega apa gangkana berarti de patu dani pun Allah taala itu dalam istilah tasawuf de patemu dani ku pun Allah taala nasaba iya komelo kisiruntu pong Allah taala mati pitawe tapi angkalalan na nawading manyama papinading itu kolino mega tahu bicara matengang imitawi ibicara akhirat mitawi ibicara pinaraka mitawi magi na mitaw apa mega mo pidosana na de chin ta coba gere tuda-tuda na manawai mapamulai kalolo matu rewa kaya sampai sunna don rakang tanga bani pitoto masampai sunna tapakanja kitu data tafakkur lori pong Allah taala tanawanawai gere mapamulai kalolo letu ya swebe siaga ganna dosa takibua siaga tau iballe ni gampang le duina lakai ko kantonna idi parwani magala ijo kamadari langka ko satui lokin roy tanaw na may manang yero idi padangkang siaga tau takala siyang siaga litere agaga takurangi tanaw na may manang yero napata pasitimba si bawa de cetta iya ko matana ijae na iya de cenge manassa ton rotta manassa apa makadami aga may nigiri itaw may gayjana na de sinna tau macilaka na iya to na irisang na hindi jamay di na mungkin ya lupay no? Patimbangnya paparira talo na pundra way sabo nagilingnya paangkat to enggak apa yan ang kanu masala na isubo ya ko waramparang ya anu tapak balu din wading ya ko masala aja ta subo ya pitangi yan to ampe na suro nabi ta ko to mabalu yan ang kabuah-buah masala pondrese ing panguloyoloy ni tay tawe itu na surongnya agamata tapi di pigaw pondrewe napi itu tuh ya ko tarali lah si setangero
setam itu setamiro ya pitangi iya ro anu masalah ya tosi ko gau subui anu maja ya kongka anu maja aja ta palabangan subui cukup kita yang tahu iya ko anu ibalu makoro pitangi maja yupi di sebalikan na iya ko jana tahu bo itala napa to makada napi makada tahu gare itongang ini di angka lalu tu makada maga payanu gare beh ya betungan anu dia pernah merasa pernah pesandera ngilo kau tahu dan ini yang kadang banyak membuat dosa. Makanya Pak Mega bita makunrai alhamdulillah itu syukur minta Pak makunrai minasa nabita tu Mega isa na neraka magai Pak wajar memang karena Indonesia sekarang 1:7 wajar si di arwane pitu makunrai magi na Mega isa na neraka makunrai Pak Mega bemati makunrai banyak jumlahnya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua ya metoro kasih makun raya sesa maraji na jaga ya timunna makanya tak jaga ya ya kotule ni tahangi ada ewe kaum hawa to kan memang makomiti makun raya Pak manganga tu teh kita pui hawa ko makadete kaum hawa manganga betungan adina pa aja tak buka sumpana dua mi tutui itu kaum hawa tapi tapalokwi makanjai hawa manganga sumpana mangaji makanja iya miko manganga sumpana pawijana tahu majatu ya aja tapalari lokur pada lokur dicenge ya to sitorone kaum Adam tatutu sumpang itu tapi matana tu bulla itu sampai Mega dosana rone loko matana Pak magalak ka jili-jili itu jadi perlu itu monro sitongan makanya tajagai di timut tamakun raye tajagai matatai di arwane itu kumakanja ni Pak magi na mandari de na me husuk sampajange saba itama nangen makaleleange tanya aja sitongan na tahu kada masalah pakaian na idi madosa kada kolai pasai si rupa mana ni roma kae ega ro kalelea makamana ni rupana pakai pakaiannya sehingga kada muncul dosa dari situ idi nama dosa gara-gara ita ya ro iya kodeto istighfar ya kodeto toba man rasa memang ya talu jangi ko pasai na 5-10 mimane masapajang Muhammad dosa patugana na dua jatulah di melo itu tuki kenro di melo malah patutu yang itu libangkaro itu mataru makanya tapakan jaki de bajak gana yang malate manfaatkan ini safari syukuru kinang kata guru tak mulai malai saram matorok manangi banyak agak sana Mega kumule malai sar untuk kembangkan ini luar biasa itu ya di kampota tongangi sama kadang kajana tapi decengi yang mubay na sabari na tolak ya balai itu syukuru daripada jami mataru insyaallah barakah namu mati sapari macane narang aja tu sini di pas sapari cau maka da cau nak sa di lode aja ta cau mesti na yoli bitawe aja na di terpengaruh apa ya tu koi di cau ya nagama na tu cau ita tonga masesani itu musibah lupun itu kamar lino na itu ya nang kana tahu maka da cau nak masampaja kama ni lino tu de na tu gaga itu koi maka da cau nak iya tu linia kangiro pada ko kataw masuma na kada Mega ni makanya ya ini yang terakhir ya kong kade cengi pigau tergantung tu seta gama bere atau malaikat mak bere hanya dua iya ko seta mak bere nabila ya berenge ya kong kataw masumban na ya meron nak berenge na hitung setangi itu masuk 50 buah sumbang setangi itu yo poko ya monroy na reke malaikat ya tu 300 sak buku dompetmu tu mana kali masak bu mak bereng malaikat na ya tu makana ko meki masumbang ya monroy ta reke meki mampasu sakka wih 300 je karung dupe na 10 meje karung mampasu sakka na cedela ada meje 10 na 300 je wapuna ye no ko suri monri meka monro na siaga ta no ko hali dina fia meta ko suri monri masa aku melo onri meta na cede mo berela koro ya makanya ni pahange ko maku itu yo poko makadai desakat kadaga na goreng te ku ya bereng yo ku taroi na mamlas saya pun ai tau pusa na makoe makanya ya ko meki maki buat decing aja tatundai apa kapat tatunda ko amala meta ki bo masesa itu masolangi mage de na pa aja setangi malolisu anak guru na jolo na papunggau na pa jenderal na
makomo tu nara maningka megi mita ya ta coba nih gare tanya ko meki mita setang ya ko denang kata runtu ya sange setang ko meki mita sange setang alai di 200 sabu napa tato kangati maka da meka korabai asohe alaki rewa ki matu maka da de meloka masumbangin ko juma ya di ku 200 sabu perikanto ni angkan itu setangi ko to me matin romatu misamero 200 sabu kaya ka ketua anakmu masih sekolah kami nak lihat binsi menrek binsi amin nak lihat binsi menrek mana tu gagen ketua ini mak belance si ratu na sabung kami itu ya anu pamanu masak bu manu na tak 50 misak bu na sumbangan makai gaya tu enak perawan ni kami sih maka nama-nama ni Pak Icau ni ko setang na seto nga je rodi si ratu na sabung na mero makatoy kan kamu juma pe amang enak pe ni kami si sana kami sih beni juma me matin ro kasi setange punggawana si tongka asa hoy si ratu sak bumi galak dai bagi dua 50 na sabu deka maga masumba ngaji minggu pe emang makumuna ramana-mana sinasahe karupa belu bepai maka kanja yan re pasinu kopi aku capi gola mau melek gola ko masumba gamane itu si 200 sabu 50 na sabu namunya tu maka tu ega na kurangi sih 50 manis sabu sisan naele kapak balu be pernah sakanja pa be pamakwero ipasinu kopi wah rasa paga lalu meli mau setasele todo imu lo si meli 50 na sabu na balanca sih 20 manis sabu na perikanto yang meni 20 sabu na tini lo masigi be mak jumata we patama ni nasa we 200 sabu masa sekali ni ro 200 sabu pura 20 sabu namunya mega toy maka setang ya mega ni itu sisan na lalo celengang yang maka setangi demi tayanu masumba 100 sabu si 50 sabu de masiri masumba 20 sabu iko ba masumba 20 sabu karutai ta 100 sabu na sumbang aja lu masumba pak siri-siri perikanto bani di na sumbang maka tu setangi na rapakala jadi aja lalo de na pa aja tu de na pa aja gangka tu masolangi de na pa aja na sabab maka de toy alenga umur si lampelino nang kau si balat tamaranaka ya lalu tasibawa setangnya akhirul kalam Allahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.